APHLC asong atum armu kedeng amei kepadopon. Vomulangso pen Chokihola an kacheleng atovar along dolong kaheno. Langvoku atovar along kethedung aruipi kelong. Moninglo MP kangvai, lasi rat chari asong atum ke aritlo apotsi sai katiki pen dode sangse tanglo. Athe moning tharve kedok choji pulote non pen sai klem nangkokpo. Lasonsi APHLC asong atum ta dode sangse tanglo. Jakhong pu niphai 24 arni Bokajan Sub Division angkang Sarupathar MAC constituency arlo Plimplangso along rat kedeng amei padopon. APHLC Sarupathar Constituency Committee atum chepatirpi ponsi Sixth Schedule aputhak cheroktok amei lapen armu kedeng amei padopon. APHLC Sarupathar Committee ameiphu Baburam Terang pen kecharipon amei along APHLC Sarupathar alamjai sarpo Amar Ingti ahin pensi aluhi pachinipon. Labangso amei along aluhi sarpo aman pen APHLC ameiphu J I Kathar chetongdun. Lasonsi atiripi pen Rajesh Tisso, Sarkiri Rongphar, Samson Teron atum ta chetongdun rinti. Mei along don 38 sose prekjam asong atum APHLC along chepa-okdun pusi birta nangpale. Hanjanglangso pen Rajiv Chinthongpi nangkelo birta, Malong News. Ladak Sangti Hidi Sarupathar pu abang pupu a constituency, MAC a constituency angbong Rong Plimplam along nelitum, Plimplangso along nelitum APHLC dak mass joining a program pini kedo. Dak don 38 BJP pen loksi pini nangdunlo. Ladak ke ASDC ke avedetlo rokomlo, Congress ta avedet rokomlo, si halatum ke nangdunji athai avedetlo, nangdunji abang ta avedetlo. Na BJP kedo-an ta pini nangdunlaplo. Lake polling station isivet amonit atum abang lata. Hini kethom pangvui pu ta kali, lapusi isivet a polling station pen don 38 kevang pulote lake dopik alam. Tangte la non kevangji MP elec. Nelitum labangso homosti aphan puchot kalilo, nelitum kemang ke autonomous state longvek nangji lahelo. Lapen Sixth Schedule pangtangvek long nangji lahelo. Lapen ke Sixth Schedule kepangtang pulote aphrangsi abang ke hala paragraph 2 sub-paragraph 7 Sixth Schedule along kedo, halaso ateng pen election kapedo lapen voter list kaselam aron selamvek nangji. Lapen nelitum ke lake power lake longlo pulote lake selampo. Athema power le longle tik ke democracy ateng ke ilitum hang. Laso la solar project kebiji pu ke West Karbi Anglong. Non West Karbi Anglong bibedetsi dak vandet. Kopi apotlo? Karbi Anglong ke abinong ke solar project ta akam ave. Itum ke hydroelectric project si dothupik hangjang keklemji pulo tangte. Neli sakori kedo-un ahut long sirkep amen itum pidunlo. La micro hydel project selam nangji pusi. Langsun ke-ongso kali Karbi Anglong angbong. Seta hala klem-et tame keklemkle lake. Itum solar project nangne. Dak solar project kebi ke ladak kedo a-Karbi rong kep lone pilo de tu, alanglitum aphan landless kapinchongji aphan, kapidukji aphansi alanglitum keklem lake. Lapen ke ladak solar project selampo, ladak pen a-power an ke ha Golaghat, Jorhat, Nagaon bethe keponlapji aphansi keklem lake. Dak aphan kali, itum aphan kali. Jongsi itum aphan pute hala Amtering hydro project pi apot ila haladak pen itum aphan nangpipedet. Haladak pen bang distribution center ke bang ha Kahilipara pondet, Guwahati pondet. Anke ha angsong si a-wire kedam, arum ke ingtingsang Karbi Anglong, ilitum jokta theklonglo. Lapot lake ilitum aphan light nangpiji pu aphan kali, akathe-ang ame nangpiji pu aphan kali lake. Hala keche atum ale kelongji aphansi keklem. Amethang atum alongle ke alangli. Lasi abinong ke anon kedo council atum aphan, MP atum aphan nelitum memorandum ta kachopi. Nangklem tikha, ma alanglitum klemkledet kedi. Lasi nelitum election kachedan nangkok non ke. Nelitum kachini ke la Manipur kacheplang-i ke lake RSS Bongo Sena atum akam. Lake isi abostu do. Hala RSS atum abangke jasemet ke alanglitum ke la Indo-Aryan pu akhei atum aputhak, latum angbong kapachebohong, kapachejok, kapacheuthi akam si aphrang pen nangklemver. Karbi Anglong klemlo. Rengma pen Karbi pachechoklo. Dimasa pen Karbi pachechoklo. Khasi pen Karbi pachechoklo. Boro pen Karbi pachechoklo. Kuki pen Karbi pachechoklo. Lapen apot ilitum dukpikpaklo. Karbi atum non Singhason arong che-o laplo. Haladak LP school ta avedet khangjanglo pu an arong ke-ongpi. Lapen polling station ta avedet khangjanglo Singhason. Anpar ke Kuki atum abangke do tema, seta ilitum abang avedetlo. Seta kecheng ke ilitum si Kuki aphan kephlungji pusi alam kapedo ke di. Amat non ke kacheplang ke kaparlin do. Lason thakthak si ha Manipur ta la Mongolian atum angbong kapachechokji si lake klempiklo pusi la Wangkhemba Lingtamjen pu inut monit, MA LLB, alangli ke advocate amonit, alangli kitap ketok along ta lake do. Laso alam ke. Lasi haladak ta la ekheivet atum angbong, alangli pu lapu helo, ekheivet. Meitei ta, Kuki ta, Naga ta ekheivetlo pusi alangtum pu. La ekheivet angbong si kapachechok akam si keklem. Kapiduk ya. Nilip constituency arlo Bomulangso pen Chokihola an kacheleng BBDC atovar Koilamati pen Chutiona adak Chirilangso alangroi along arve kejang aphongtin longle kanglem ajok kedonpet adolong mate culvert henodaklo. Laso ajok kedam kevang gari kacheleng siksak piganlo. Lapen laso culvert kepar atum anta kachiri akenangsot pusi chiroktok arat atum pen lamthe chepaklangpon rinti. Kedamtang 2020 aningkan malomsi MP ahin pen Agarwal a-company atum aphan paselamponlo. Bonta Chirilangso alangroiso along culvert kedon ahut kethirthip kalidet ajoine selamdet pen ningkan lele ako pen henobomlo. Jasemet keklem atum asai armo kevangve ajoklo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang, Bokajan LAC MLA Dr. Numal Momin lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi atum labangso kahingno a culvert kaselam kapaprapji aphansi rat atum pen choningripon pado. Chokihola pen Amirson Terang nangkepale abirta, Malong News. Jakhong pu lapen Paipai achiklo ke barla apor chit, bap bi kekhai chit apor. Laso ajok phurui sang manta chandet. Laso ajok tovar kedam kevang kachiri akenangsot. Lasonsi Jakhong pu niphai 23 ajo Langvoku alangsun atovar along sitame ejon kethedung aroipi keklang. Laso aroipi ingrup 12 sose kiding pusi kethekdunlong atum than pachinipon. Menmen ingnam raikom asaikhi atum kethekdunlong lok ajok laso aroipi aphan pathithesi ingnam lothuphitlo. News Desk Report, Malong News.